بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вай мажлис дӀайолор ю, вай хьадис мажлиса, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, къамел дуьйцуш, цуьнан суннаташ дуьйцуш хьадогӀуш дара-кх вай мархий баттахь. ТӀаккха вай тахана, иншааллахӀ, масхь дуй, масхь тӀера дӀадуьйлур ду вай. Вай жайна, вай долийна долу жайна Мухьаррар олуш долу жайна ду, Ал-Мухьаррар фил хьадис аьлла. Ахьмадан мазхӀабехь долуш долу жайна ду. ТӀаккха ира фикъхӀанца нисдина хьадис жайна ду-кх ира. Ткъа бахша бусулбачу нахана хаа дезаш долу, Ӏибадат тӀехь долуш долу бахш дуй, уьш кху чохь хьехадина ду. Ткъа тахана, иншааллахӀ, вай масхь тӀера дӀадуьйлур ду, яра вай 67-гӀа долу хьадис тӀе кхаьчна шуна. 67-гӀа долу хьадис ду, масхь дуьйцуш хьадис ду, масхь тӀера дӀадуьйладелла, тахана масхьий ламаз дохош долу хӀуманаш дуьйцур ду вай. Ткъа Сафван ибн Ӏассала дуьйцу, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, كان يأمرنا إذا كنا سفرا ألا ننزع خفافنا ثلاثة أيام ولياليهن إلا من جنابة боху. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шаьш новкъахь долчу хенахь амр дора шайна боху. Я Делан Элчано олура шайга, шаьш новкъахь хилча, мусафир шаьш хилча, маьхьсеш дӀа а ца йохуша, кхаа дийнахьий, кхаа буьйсанний ламаз оьцуша, цу тӀе масхьа а деша, лела мегар ду шайна олура боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. إلا من جنابة. ТӀе хи доьжна, лийчар тӀе доьжна ца хилахь. Лийчар тӀе доьжна хилча, хи тӀе доьжна хилча, иза носкеш или маьхьсеш дӀаяха езаш ю цу луьйчу хенахь. ولكن من غائط وبول ونوم боху цо. Кхаа хӀуманах маьхьсеш дӀа ца яхча а магадора шайна боху. Иза аравахар, доккха аравахар хьашт кхочушдарий, тӀаккха жима хьашт кхочушдарий, эр ду-кх вай, ونوم, наб ярий. Оцу кхаа хӀуманна ду, ламаз дохош кхо хӀума ду-кх цо хьахдинарг. Ламаз дохош, масала, аравахар ду, тӀаккха жима гӀуллакх дар ду, и наб яр ду. Оцу кхаа хӀуманах маьхьсеш дӀа ца яхар, дӀа ца яхча а магадора шайна боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Яра хьадис имам Ахьмадс, Насаис, Ибн Мажас, Тирмизис далийна хьадис ду, яра хьадис бух болуш хьадис ду. ЦӀена хьадис ду. ТӀаккха кхо вайна гойтуш дерг хӀун ду доцца аьлча, новкъахь волчу хенахь кхаа дийнахь, кхаа буьйсанна масхьа дан мегаш хилар гойту кхо доцца аьлча. Юха лийчар тӀе доьжча, маьхьсеш дӀаяха езаш хилар гойту кхо, юха аравахчий, доккха гӀуллакхана, жима гӀуллакхана наб йича, маьхьсеш дӀа а ца йохуша, ламаз эца мегаш хилар гойту кхо. То есть цхьаболчарна мотт мега, масала, наб йинчул тӀаьхьа маьхьсеш дӀаяха еза, я араваханчул тӀаьхьа маьхьсеш дӀаяха еза. ХӀан-хӀа. И ламаз керара далар цу юкъе догӀуш ду, тӀаккха аравахар цу юкъе догӀуш ду, наб йинчул тӀаьхьа латтар цу юкъе догӀуш ду, маьхьсеш тӀе масхьа деш дӀаваха йиш йолуш ву. ТӀаккха кхузахь гойтуш дерг и новкъахь хилча кхаа дийнахь мегаш хилар ду, дӀа а ца йохуш. МугӀират ибн ШуӀбас дийцина: كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر. Цхьана дийнахьа Делан Элчанца сафарехь вара ша боху МугӀирато. فأهويت لأنزع خفيه. ДӀа тӀекхетта, цунна маьхьсеш дӀаяха волавелира ша боху. Воккха саг ву-кх Делан Элча, Ӏалайхиссалам, воккха саг ву, ткъа цуьнан царний гӀиллакх лелош хӀинца вай мо ду, вайна юкъахь ду-кх иза, и воккха сагана ламаз оьцучу хенахь гӀо дар. И ламаз оьцуш гӀо деш хилла-кх цунна, доцца дийцича. ТӀаккха Делан Элчано элира боху: «Ӏадиталахь», аьлла. «Ӏадиталахьа, шен маьхьсеш Ӏадиталахь, دعهما», элира боху цо. «فإني أدخلتهما طاهرتين», аьлла. Ша тӀеюхучу хенахьа ши ког ламаз керахь долуш тӀейоьхна ю хьуна ша, элира боху Делан Элчано. Шина куьйга ламаз керахь долуш, ши ламаз эцна олуш тӀейоьхна ю хьуна ша, элира боху. فمسح عليهما. Цул тӀаьхьа Делан Элчано масхь дира боху цу тӀе. ДӀа а ца йохуша, йила а ца йохуша, цунна ламаз оьцуш гӀо деш хилла иза, тӀаккха цунна маьхьсеш дӀаяха, носкеш дӀаяха волавелла-кх иза, дӀаяха волавелча, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «Ӏадиталахь», элира боху. «Ӏадиталахь, хьо дукха вахарг, аса шен ламаз эцна тӀейоьхна ю хьуна ша». ТӀаккха متفق عليه, Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду яра. Кхо вайна гойтуш дерг хӀун ду? Масхь дан мегаш хилар гойту кхо уггар хьалха, мичара даьлла вайна аьлча масхь. Масхь дан мегаш хилар гойту, юха и масхь дечу хенахьа, и ламаз керахь долуш тӀейоьхна йила хила езаш хилар гойту. Иза уггар коьрта далил ду окху чохь дерг. Массара Ӏеламнаха далош далил ду яра, أدخلتهما طاهرتين бохуш долу хьадиса. И ламаз керахь долуш, Ши ког била а биллина, ламаз керахь долуш тӀейоьгӀна ю хьуна ша, элира боху Делан Элчано, и маьхьсеш. Цунаха иза коьрта ду, ахь маьхьсеш тӀеюхучу хенахьа, хьан ламаз керахь хила дезаш ду. Биллина, ши ког биллина болуша, то есть ахь ламаз оьцучу хенахьа, ши ког била а биллина, тӀейоьгӀна хила езаш ю хьан маьхьсеш. ТӀаккха ламаз керахь доцуш тӀейоьхча, тӀаккха иза уже цу тӀе кхидӀа масхьа дан йиш яц. Джарир ибн Ӏабдиллас дийцина хьадис ду: «رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم», Джариро дуьйцура боху. Делан Элча цхьана дийнахь гира шена аравоьдуш. Гира шена, шен гӀуллакхе вахара иза. «ثم توضأ», цул тӀаьхьа ламаз ийцира цо, «ومسح على خفيه». Ши ког била а ца буьллуш, маьхьсеш тӀе масхьа дира боху Делан Элчано. То есть Делан Элчано ша дина дерг дуьйцуш ву Джарир уже. ТӀаккха ИбрахӀимас боху, ИбрахӀим НахаӀис боху, хӀара хьадис чӀогӀа дукха дезара шайна боху Джарири хьадис. ХӀунда аьлча Джарир иман диллина, тӀаьхьа иман диллинчарах вара боху. И сурат Маидат вахь дуьрсинчул тӀаьхьа иман диллинчарах вара боху Джарир. Яра муттафакъ Ӏалайхи ду, Бухари, Муслим барт хилла хьадис ду яра. ТӀаккха иза хӀунда далийна, и Маидат сурат дуй, цу чохь ламаз эцар дийцина. Ламаз эцар дийцина цу чохь. Юьхь йилар, куьйгаш дилар, масхьа дар, когаш билар. ТӀаккха яра Джарири хьадисца, яра Джарира Маидат дуьрсинчул тӀаьхьа иман диллина ву боху. ТӀаккха вайн гойтуш дерг хӀун ду цо? И ламаз ши ког билар дуьрсинчул тӀаьхьа дийцина хьадис ду яра. ТӀаккха цо гойтуш дерг хӀун ду? Масхьа долуш хилар гойту-кх цо. Масхьа дӀадаьлла ца хилар гойту. Цхьаболчара ма-аллара, масхьа хьалха хилла, хӀинца дӀадаьлла аьлча, цо кхунах гӀуллакх ца хуьлу, хӀунда аьлча окху хьадисо гойтуш дерг хӀун ду? Масхьа и аят дуьрсинчул тӀаьхьа деш хилла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И пайда бу окху хьадис чохь. Иштта боху, Шурайхь ибн Ханис дийцина хьадис ду, яра 70-гӀа долу хьадис ду шуна кху жайни чохь. «أتيت عائشة رضي الله عنها», ша Ӏайшат йолчу вахара боху, ша хеттира боху, иштта масхьа дар дийцина шега аьлла. Наскеш тӀе или маьхьсеш тӀе масхьа дар дийцина шега аьлча, цо элира боху, Ӏела волчу гӀо аьлла. Со Делан Элчанца новкъахь лелла яц, Ӏела волчу гӀо, Ӏелим саг ю шуна Ӏайшат. Ӏелим саг ю, Ӏелим саг йолушехь, кхин верг волчу гӀо боху цо. Шегахь чул дукха Ӏилма ду цуьнан, хаьа цуьнгахь. ХӀунда аьлча, «فإنه يسافر مع رسول الله». Делан Элчанца сафарехь хилла ву хьуна иза массо а хенахь, элира боху цо. ТӀаккха ша иштта хеттира боху Ӏелига вахана. «جعل رسول الله صلى الله عليه وسلم», Ӏело элира боху. Яра а хан билгалъеш хьадис ду шуна масхьан тӀехь. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀоттира боху кхо де, кхо буьйса مسافرا. «ويوما وليلة للمقيم». Мусафир воцчунна цхьа де, цхьа буьйса гӀоттира боху Делан Элчано. Цхьа де, цхьа буьйса мусафир воцчунна гӀоттина, кхо де, кхо буьйса мусафир волчунна гӀоттина боху. Яра Муслим чохь деана хьадис ду. ТӀаккха иза кхо вайн билгалдеш дерг хӀун ду? ХӀинца вай кхаа дийнахь мусафир, кхул хьалхара хьадис чохь билгалдира вай, окхо цӀахь волуш волу саг вуй, мусафир воцуш волу сагина и гур хьалха масхьа дан мегаш хилар гойту, это не только для мусафира, то есть мусафир воцчунна, кхечарна а мегаш ду масхьа дан. ТӀаккха и масхьа цӀахь валахь нагахь санна, цхьа де, цхьа буьйса ду кхунна. Цхьа де, цхьа буьйса. Дуьххьара масхьа динчул тӀаьхьа. عن ثوبان رضي الله عنه بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم سرية فأصابهم برد. Саубано дуьйцу, Делан Элчано гӀазоте кӀентий бахийтинера боху. ТӀаккха царна шийлонна тӀе нисбеллера уьш боху. Шийло тӀе нисбелла, فلما قدموا, тӀаккха Делан Элчано хьан юхабаьхкинчул тӀаьхьа, цара и дийцар боху, тӀаккха Делан Элчано амр дира боху цаьрга, юха шайна тӀе нислахьа, أن يمسحوا على العصائب والتساخين аьлла. Шийла хилахьа, арахь шийла хилахьа, шайн масхьа деш хила аьлла. Коьрта тӀехь йолуш йолу чалма юй, масалан, чалма а цара дӀайоккхуш ца хилла, лелош хилла, чалман тӀе я, юха шайн наскеш тӀе я, я маьхьсеш тӀе я, تساخين аьлла кхузахь, маьхьсеш тӀе я, масхьа деш хила элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалам. То есть хи ма леладе, хӀунда аьлча корта берзина, корта тӀадбича, юха когаш билча, шелло, шеллоьлча цомгуш хила йиш ю. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза ца деш шайн бахьанаш леладе элира боху цаьрга. И Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, дина насихьат ду-кх царна. Имам Ахьмада, Абу Давуда далийна хьадис ду яра. ТӀаккха سمعت عمر بن الخطاب, 62-гӀа долу хьадис ду-кх яра, получается. Ӏумар ибн Хаттаба дийцина: «إذا توضأ أحدكم ولبس خفيه فليمسح عليهما وليصل فيهما ولا يخلعهما إن شاء إلا من جنابة». Ӏумара элира боху, Ӏумара дешнаш ду ерш: шаьш ламаз эцна, цу тӀе аш маьхьсеш тӀеюгӀахь нагахь санна, فليمسح عليهما، فليمسح عليهما. Шен масхьа дан мегар ду шуна, элира боху, وليصل فيهما, шен ламаз дан мегар ду шуна масхьа а деш. ولا يخلعهما, шена ца лаьа дӀа а ца йоккхуш лело йиш йолуш ю шуна, элира боху Ӏумарс. إن شاء إلا من جنابة, тӀе хи дожар доцург аьлла. ТӀе лийчар тӀе дожар доцург дӀа а ца йоккхуш, шен масхьа дан йиш ю шуна, элира боху Ӏумар ибн ал-Хаттаба, رضي الله عنه. Яра масхьах лаьцна хьадисаш дара. ТӀаккха кхузахь Ӏелимнаха хьехийна цхьацца ахкамаш ду, иза, масалан, масхьа маца долалуш ду. Масхьа дуьххьара масхьа динчул тӀаьхьа долалуш ду шуна. Ламаз керара даьлча долалуш дац, тӀаккха я, масалан, носки тӀеоьхуча долалуш дац. И ламаза, ну, Ӏелимнаха юкъахь къовсам бу цигахь, гергахь дерг и ламаз дуьххьара масхьа диний ахь. Масалан, тахана ахь делкъа ламаз ийца когаш буьллуш, тӀе носкиш тӀеюьйгӀа или маьхьсеш тӀеюьйгӀи, меркӀаш ламазан керара делира хьан ламаз, масалан, дуьххьара. И меркӀаш ламазан дуьххьара масхьа ди-кх ахь. И вот важа меркӀаш ламаз хан тӀе кхаччалца масхьа дан йиш йолуш ву хьо. Цхьана дийнахь, цхьана буьйсанна. Вукху меркӀаш ламаз уже оьцучу хенахь дӀайогӀур ю-кх ахь. Иза дуьххьара масхьа динчул тӀаьхьа ду. Юха ша носкиш цу юкъе йогӀий, ца йогӀий аьлла, цу тӀехь боккха Ӏелимнаха юкъахь къовсам бу вайн ма-хаъара, тӀаккха коьрта йолуш йолу, тӀаккха, масалан, цхьаболчара иза хи чекх ца долуш хила еза аьлла, цхьаболчара арахь лелалуш хила еза аьлла. Ша аслунгахь маьхьсе юй, и маьӀангахь муха ю аьлча, мачи юй, и цуьнан маьӀангахь ю иза. ХӀунда аьлча маьхьсеш цара лелош хилла. Оцу маьхьсеш царна лелаш хилла уьш. ТӀаккха ша маьӀангахь, мачи маьӀангахь ю иза. ТӀаккха и мачи цхьа а къовсам боцу юкъе йоьдуш ю цу юкъа, хӀунда аьлча цу юкъа хи чекх а ца долу, арахь лела а ло, единственное, цу ког дӀакъовлуш хилчахьана. То есть фарз хьорк тӀе кхаччалца цу ког дӀакъовлуш хилчахьана, цу мачиса единогласно мачи цу юкъе йоьду шуна. Ткъа мачеш царний масхьа дан йиш йолуш ду шуна. Масалан, ахь носкиш тӀе а йоьхна, хьайн мачи тӀе а йоьхна, хьо араваьлла, ламаз керахь долуш. И новкъахь санна нисвелла юкъа хьайн мачиш тӀе масхьа а дина, хьайн мачеш царна ламаз дӀадо-кх ахь, масалан. ТӀаккха иштта хьал ду. Носкиш тӀехь, вай ма-хаъара, Ӏелимнаха юкъахь къовсам бу, ткъа дукхах болчара юьту носкеш ца магайо, чекх са гуш йолу носкеш. ТӀаккха чекх са гуш яцахь, юьту а яцахь, Ӏуьргаш девлла яцахь, носкеш тахана лор болчара, дукхах болчара магош ду. ШафиӀи мазхӀабехь иза хи чекх ца долуш хила еза, то есть кожаный эр ду-кх вай цунах. Кожаный носкиш вайн йойш ю-кх уьш, тахана кожаный хуьлу уьш, юха цхьа кӀади ду-кх хи чекх ца долуш. Иштта носкех тера ю иза, хи чекх ца долуш кӀадех цхьа сомо долуш кӀади ду-кх цхьа. Цунах а я уже тахана современный маьхьсеш. Уьш цхьа шеко йоцуш юкъа йогӀуш ю, кожаныйш юкъа йогӀуш ю. ТӀаккха и тахана лор вайн йойш йолу носкеш, уьш а дукхах болчара юкъа йогӀуьйтуш ю маьхьсеш юкъе. والله أعلم.